Pemirsa, pemerintah Kabupaten Buleleng serta Rajak Mecikang Aset Daerah, sinarengan ring kewentenan organisasi perangkat daerah OPD Anyar, saha untuk nyokong pembangunan kawasan strategis titik nol Singaraja. Makudang-kudang pemargi untuk mencikang wewidangan titik nol Singaraja, sane anut adung ring kewentenan struktur organisasi perangkat daerah OPD, sampun kelaksana yang Pemkat Buleleng, ngelintangin Badan Pengelola Keuangan dan Pendapatan Daerah Buleleng, Kepala BPKPD Kabupaten Buleleng, Made Pasda Gunawan Mawasang, anut adungang aset narengan ring rencana pembangunan kawasan titik nol Singaraja, wenten kali wangunan aset daerah, inggih punika kantor Satpol PP miwa Gedung Laksmi Graha. Antuk anceng nyane, ring bulane mangkin sampun keembasang surat keputusan Bupati, indik penghapusan aset ngelintangin mekanisme pemusnahan, ya diastun sampun mahapus ring fisik nyane. Pas dan nugesang nilai aset nenten sareng kecalang, nilai aset wangunan inucap, pacang kelimbakang ring nilai bangunan induk, dados satu kesatuan aset. BPKPD Taler sampun ngerincikang reposisi kantor sawetara OPD, sepisanan mindain sarana prasarana sane keduenang. Ya Sariuli, Bali TV.